recrear una intervención con el perro también, bozal de impacto, contra un agresor. Primero se le llevarán y luego el segundo agresor. Comentar, ahora habrá detonaciones. Cuidado con los perretes, ¿vale? Cuando queráis. Tira el arma, la hermana no la podemos verla. Fuera. Tira el arma. Fuera. Fuera. El arma donde podamos verla. Fuera de ahí. Tira el arma. Tira el arma. ¿Qué pasa? Bueno, pues esto ha sido todo.